الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون والمسلمات، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Tou louanz, tou grander apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, le premie, le dernie, li inik, li pena okenn asosie avek li, li vivan, li zame pou gout a lamor, Kreater siprem, ki finn kre nou, finn met nou lor sa later la, avek kom obzektif pou fer so ibadat, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Answit, lape, benediksion lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvwaye kom enn model exanpler pou limanite an antie. Meyer kreatir ki finn fer salat, meyer kreatir ki finn gard roza, meyer kreatir ki finn konn ador Allah subhanahu wa ta'ala, e pena okenn dout, selwi ki pran so bann prinsip, so bann sunna an konsiderasion, aplik li dan so lavi de toulezour, sir e sertin pou ena sikse pou lapersonn dan sa dunya la e dan lodela. Ki lape lor li, so fami, so bann konpagnon e tou bann ki swiv zot ziska lezour Kiyamat. Frer e ser an Islam, nou khoutba zordi, li enn khoutba de rapel a momem an premie e tou bann mizilman e mizilmann, sirtou apre avwar ki Allah subhanahu wa ta'ala finn akord nou enn gran faver, kot nou finn temwagn lemwa de benediksion, lemwa de Ramadan. Kot Allah subhanahu wa ta'ala so faver ti lor nou, nou finn gagn lokazion pou met an pratik enn de bann pilie de Lislam, as-siyam. Kot nou finn gagn lokazion, par lagras d'Allah, pou fer boukou bann bon aksion, pou epargn noumem, pou elwagn noumem depi boukou bann kiksoz ki nou ti neglizan avan lemwa de Ramadan. Donk, pena okenn dout, frer e ser an Islam, lemwa de Ramadan, sete enn mwa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, afin ki nou miltipliye nou bann bon aksion ladan, alor ki nou viv dan leta de remersiman a Allah subhanahu wa ta'ala. لئن شكرتم لأزيدنكم. Si zot remersi mwa, mo pou donn zot ankor. Sa se antan ki enn mizilman, enn mizilmann, leta ki nou bizin ete normalman dan sa bann moman la. Koumsa mem, frer e ser an Islam, premie rapel a noumem, se tou kiksoz ena enn lafin, apar Allah subhanahu wa ta'ala. Lemwa de Ramadan inn vini, apre sa li finn ale. Eid inn vini, inn fini ale. E koumsa mem, Allah subhanahu wa ta'ala, so sunnat dan lakreasion, se ki tou kiksoz ena enn komansman e tou kiksoz ena enn lafin, apar Allah subhanahu wa ta'ala. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Tou seki ena lor later, tou seki ena dan lesiel, pou ariv a enn fin, pou fini, apar Allah subhanahu wa ta'ala, le Tre Exalte. Frer e ser an Islam, premie pwin, se ki Ramadan, li ti enn invite ki nou finn gagne. Enn invite, kan li vinn kot nou normalman, kan enn invite finn vinn kot nou, li pa vinn pou leternite. Invite la, li vini, li fer kelke zour, oubien kelke letan, apre li ale. Me parey, le mwa de Ramadan, nou finn gagn li, set fwa si 29 zour, li finn vinn anver nou, apre li finn ale. Li rapel nou enn eleman ki extrememan inportan pou enn mizilman, enn mizilmann. Se ke nou, antan ki enn mizilman, enn mizilmann, nou osi, nou enn invite lor sa later la. Nou enn invite, parski to ou tar, nou ena pou kit sa dunya la, nou ale. Nou ena pou al viv enn lavi leternite apre sa, apre nou lamor. Wi, frer e ser an Islam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan signifikasion hadith, li dir nou koumsa, "كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل." Viv lor sa dunya la koumsi to enn etranze, oubien mem koumsi to enn pasaze. Donk, nou lavi lor sa dunya la, frer e ser an Islam, to ou tar, nou pe kit sa dunya la, nou ale. Seki demande de nou, prepar nou pou sa zour kan nou ena pou kit sa dunya la, nou ale. Prepar nou pou sa lavi ki pou vinn apre la, ki li swa dan kabar, ki li swa le zour Kiyamat, atraver kontign res dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Atraver nou swala, nou roza, nou bann aksion ki nou finn gagn lokazion pou pratike dan lemwa de Ramadan, kontign res dan sa bann aksion la, frer e ser an Islam, sa pou ed nou, inshallah, pou nou kapav gagn enn sikse apre lavi ki nou ena lor sa dunya la, vedir nou lavi axirat. Koumsa mem, frer e ser an Islam, lemwa de Ramadan, pou enn insan, se li parey kouma kan enn nouvo-ne, li ne, li pran nesans, li vinn lor sa later la, bann lafami, zot kontan kan li vini. Me parey, kan enn dimoun li kit sa dunya la, li ale, nou sagrin kan li kit sa dunya la, nou ale, li ale. Sa se insan. Me pou nou isi parey, frer e ser an Islam, antan ki mizilman e mizilmann, nou finn kontan kan lemwa de Ramadan finn vini e Allah finn donn nou lokazion pou temwagn enn gran mwa parey. Parski, alhamdulillah, boukou parmi nou, nou finn gagn lokazion pou nou rapros nou plis avek Allah subhanahu wa ta'ala. Pena okenn dout ladan. Me aster kan lemwa inn ale, sa osi parey, se ke nou bizin viv dan sa leta de sagrin la. Dan leta de sagrin, pou ki rezon? Parski nou, nou bizin viv dan sa leta kot la, eski Allah finn aksepte mo bann bon aksion? Eski Allah finn fer mwa vinn parmi bann maqboulin? Allah subhanahu wa ta'ala, li dir konsernan enn sertenn bann kategori dimoun, se bann krwayan. Dan Soura Mu'minun, dan ayat nimero 60, Allah li dir, "والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون." Bann ki dan seki Allah finn donn zot, zot done. Zot done. Allah finn donn zot dibien, finn donn zot rises, zot donn dan semin Allah. E selman, zot leker, ena enn freyer dan zot leker. Parski zot kone zot ena pou retourn ver zot Kreater. Eski Allah subhanahu wa ta'ala finn aksepte de zot oubien non? Donk, frer e ser an Islam, dan sa bann moman ki nou ete la, seki nou bizin demande avek Allah subhanahu wa ta'ala, "O Allah, fer mwa vinn parmi bann ki to finn aksepte zot dan lemwa Ramadan." Bann salaf salih radiyallahu anhum ajma'in, zot, zot ti pe demann dwa pandan 6 mwa, ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte zot roza e zot bann bon aksion ki zot finn fer dan lemwa Ramadan. Donk, parey kouma lemwa Ramadan, kan li vini, nou kontan, alor pena okenn dout. Nou ena sa sagrin la dan nou, parski petet parmi nou, nou finn temwagn lemwa Ramadan set ane si, me nou pa kone sipa lane prosenn nou pou ena sa lokazion la, sa loportinite la, Allah pou donn nou ankor, parski petet nou pou anba later. Petet nou pou fini kit sa dunya la, nou ale. Donk, pena okenn dout, frer e ser an Islam, nou bizin ena sa sagrin la dan nou. Koumsa mem, frer e ser an Islam, enn trwaziem rapel a noumem, se eski lemwa Ramadan e sa gran ibadat ki nou finn pratike, ki apel siyam, li pou vinn pou mwa zour Kiyamat, oubien li pou vinn kont mwa zour Kiyamat? Eski mo roza, li pou vinn sa kalite roza ki li pou vinn enn intersesion pou mwa kot Allah subhanahu wa ta'ala? Li pou vinn enn avoka pou vinn diskit devan Allah subhanahu wa ta'ala pou mwa? Frer e ser an Islam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou konn sa verite la. Enn hadith ki trouv dan Ahmad, kot li dir, "الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة." Roza e Koran, zot pou vinn pled pou enn serviter lezour Kiyamat. يقول الصيام, roza pou dir, أي رب, o mo Rab, منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه. Mo finn anpes li pou li manze, mo finn anpes li pou kont so bann dezir pandan lazourne. Alor, donn mwa laplwedwari, vedir donn mwa lokazion pou mo pled pou li. Qur'an, ويقول القرآن, e Qur'an pou dir, منعته النوم بالليل, mo finn anpes li dormi dan lanwit. فشفعني فيه, alor donn mwa lokazion pou mo pled pou li. قال, vedir Allah subhanahu wa ta'ala pou dir, فيشفعان, ki zot pou gagn sa lotorizasion la pou zot vinn pled pou lapersonn zour Kiyamat, ki li swa roza oubien mem Qur'an. Donk, frer ek ser an Islam, la se kestion ki nou bizin poz a noumem, ki kalite roza nou finn garde? Eski nou finn gard selman sa roza, nou finn priv noumem depi manze e bwar, depi bann dezir, apre nou aret par la mem? E kan lemwa Ramadan inn termine, nou retourn ver ladezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala? Oubien nou finn gard sa roza ki vreman, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou, لعلكم تتقون, afin ki zot gagn taqwa, wi, mo resanti alinteryer de mwa, alhamdulillah, mo finn atenn sa lobzektif ki mo Kreater finn preskrir roza pou sa rezon la. Parski mo trouv momem, alhamdulillah, kot mo ti ete dan lepase, neglizans ki ti ena dan mwa, vizavi salat, vizavi lektir Qur'an, vizavi sadaqa, tou bann ibadat, bann neglizans ki ti ena dan mwa, mo trouv ena enn ameliorasion. Alor, pena okenn dout. Si ena sa ameliorasion la dan mwa, pena okenn dout, inshallah, nou roza pou vinn pled pou nou zour Kiyamat. Me frer ek ser an Islam, selman si nou trouv deteriorasion dan nou lavi, vedir kone ki sa roza la, li pou vinn kont nou zour Kiyamat. Sa lektir Qur'an la, li pou vinn kont nou zour Kiyamat, la li bien, bien grav. Alor, frer ek ser an Islam, se nou bizin kone noumem, sakenn parmi nou ki la, fer enn zizman avek limem pou larezon ki fer li finn gard roza. Koumsa mem, frer ek ser an Islam, enn trwaziem, enn katriem pwin, se enn avertisman a nou tou ki la. Enn avertisman ki nou pa met, كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. Se enn verse dan Qur'an ki trouv dan soura 16, ayat 92. Se enn lexanp ki Allah finn done. Enn lexanp ki konsern enn madam ki li finn pran enn letan pou li trikot enn triko an lalinn. Li finn pran letan, sakrifis, pasians. Me apre sa, letan li fini terminn triko la, letan li fini vinn zoli, ki li finn fer? Limem li koumans defer triko la par limem. Li koumans defer triko la par limem. Frer ek ser an Islam, sa se enn lexanp a nou. Alhamdulillah, nou finn gagn lemwa Ramadan kom enn kado depi Allah subhanahu wa ta'ala, nou finn batir nou bann bon aksion. Nou finn batir boukou, boukou bon aksion. Me pa vinn sa kalite dimoun ki nou pran, apre lemwa Ramadan, nou koumans kraz seki nou finn batir avek nou prop lame. Nou koumans tom dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. E sir e sertin, si nou pe retrouv noumem ver pese apre lemwa Ramadan, si nou pe trouv noumem neglizans dan salat, dan jamaat, apre lemwa Ramadan, apre ki nou, bann om, nou finn gagn lokazion, konbien parmi nou, alhamdulillah, pandan lemwa Ramadan, nou finn rekonet ki Allah subhanahu wa ta'ala, li prezan, li merit sink fwa salat nou bizin fer dan jamaat, dan masjid. Alhamdulillah, me ki arive, frer ek ser, frer an Islam, apre lemwa Ramadan? Kot to ete, kot to prezans ete dan masjid, sirtou namaz Fajar? Koumsa mem, frer ek ser an Islam, neglizans anver lektir Qur'an. Konbien parmi nou, alhamdulillah, lemwa Ramadan inn vini. Toulezour nou ti pe lir Qur'an, nou ti pe ekout Qur'an. Me apre lemwa Ramadan, ki arive? Konbien parmi nou, frer ek ser an Islam, ki malerezman, apre lemwa Ramadan, li ti epargn limem depi boukou bann haram dan lemwa Ramadan? Li aret ekout lamizik, li aret ekout bann seri lor televizion. Me ki arive apre lemwa Ramadan? Eski to rekontign viv dan sa leta ki to ti ete avan lemwa Ramadan? Si zame to trouv twa dan enn leta parey, vedir to parey kouma sa madam ki finn pran enn kantite, pran enn kantite zefor li finn fer pou li trikot sa triko la, apre avek so lame mem li pe defer triko la. E kouma enn savan dir, فبئس القوم الذين لا يعرفون الله إلا في رمضان. Pli move dimoun, se bann dimoun ki zot pa konn Allah exsepte dan lemwa Ramadan. Pa vinn sa kategori dimoun la, frer e ser an Islam, ki nou vinn bann mizilman, bann mizilman sezonie. Lemwa Ramadan inn vini, nou retourn ver Allah, lemwa Ramadan inn ale, nou retourn isi, nou ale. Non. Si nou anvi fer sikse lor dunya e dan axirat, alor frer e ser an Islam, kontigne pou viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Frer e ser an Islam, dan sa mem loptik la, ena lexanp ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anrezistre dan Koran, ki apel enn personn ki ti apel Bal'am ibn Ba'ura. Li ti enn, normalman, li ti enn personn ki ti dan Bani Israil. E sa dimoun la, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer so mansion dan Koran. Li ti enn dimoun ki li ti gagn iman. Li finn gout le saver de iman. Li ti enn dimoun ki ti dan le drwa semin. Me selman, sa mem dimoun, seki li finn fer, seki li finn aste laperdision. Sa mem dimoun, li finn sanz so bann bon aksion, li finn fer li vinn bann move aksion. Kouma? Se kan li finn kit din Allah subhanahu wa ta'ala. Kan li finn swiv seytan. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Koran, وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ. Dan Sourah Al-A'raf, ayat 175, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, وَاتْلُ عَلَيْهِمْ, rakont zot, ki kiksoz, نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا, selwi ki nou finn donn li nou bann sign. Nou finn donn li nou bann sign, li finn aksepte nou bann sign. Apre sa ki'nn arive, فَانسَلَخَ مِنْهَا. Normalman, le verb انسلخ, nou servi sa avek enn serpan. Parski nou kone normalman serpan ariv enn serten tan, li sanz so lapo ki ena lor li. Alor, sa dimoun la parey. Apre ki li finn batir so bann bon aksion, li finn sorti depi tou sa bann bon aksion la. Li finn kit sa bann bon aksion la. Apre ki li ti lor lagidans, li finn pran laperdision. فَانسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ, ki li finn fer, li finn swiv lepa de seytan. فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ, normal, li finn vinn parmi bann perdan. Alor, fer atansion, frer e ser an Islam. Se enn avertisman grav a tou bann mizilman e mizilmann ki la azordi. Si zame nou trouv noumem apre lemwa Ramadan, apre ki nou finn gagn iman, apre ki nou finn gout saver de qiyamul layl, apre ki nou finn konn, kouma nou dir dan enn fason, lektir Koran e so valer, apre ki nou finn gagn boukou de konesans, me apre lemwa Ramadan, nou kit sa lign la, nou retourn dan nou neglizans, nou retourn dan pese, se parey koumsi sa dimoun la, e la li bien, bien grav. Li bien, bien grav, e frer e ser an Islam, pena okenn dout, nou kone ki la, seytan, normal, li pou double so bann zefor, parski li ti ansene. Alor, pran kont, frer e ser an Islam, e pou nou kapav sovgard noumem, se n'est que atraver ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, ki amenn nou ver nou siziem pwin. Enn pwin ki extra inportan antan ki mizilman e mizilmann, se al-istimrariya fil ibada. La kontinite dan ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Frer e ser an Islam, ibadat Allah, li pa aret avek lemwa Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala, li finn met li bien kler dan Koran, vizavi so Profet sallallahu alayhi wa sallam, lord ki finn donn li, وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ. Ador to Kreater ziska ki lamor vinn zwenn twa. Ladorasion Allah subhanahu wa ta'ala, lobzektif ki fer Allah finn met nou lor sa later la, frer e ser an Islam, se pou viv dan so ladorasion. E nou, antan ki mizilman e mizilmann, nou repete, nou dir li ankor enn fwa, nou bizin pa vinn bann mizilman, mizilmann sezonie. Kan bann sezon vini, nou vini, kan bann sezon ale, nou ale. Non, nou lor sa later la, 24 lor 24, 7 lor 7, nou ena pou ador Allah subhanahu wa ta'ala. Ziska nou dernie moman, ziska ki Malak al-Mawt vinn tir nou roh, nou ena pou ador Allah subhanahu wa ta'ala, nou res dan sa leta de ladorasion la, frer e ser an Islam. Nou bizin fer zefor, frer e ser an Islam, pou nou tenir ferm lor semin drwat. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك. Dan Sourah Hud, ayat 112, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir a le Profet sallallahu alayhi wa sallam, e vinn drwat, vedir tenir ferm lor semin drwat, parey kouma to finn et ordone, e bann ki finn fer tawba ansam avek twa. Donk, nou isi, frer e ser an Islam, nou konserne par sa lord la, setadir pou tenir ferm lor semin drwat. Tenir ferm lor semin drwat, se viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, viv dan lobeisans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e eloigne depi dezobeisans Allah e dezobeisans di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Frer e ser an Islam, kontinite dan ibadat, nou finn gard nou mwa Ramadan, nou finn gard roza, alhamdulillah. Me alhamdulillah, enn lot faver ki devan nou, frer e ser an Islam, nou finn vinn dan lemwa de Shawwal. Lemwa de Shawwal, normalman, ena sis roza ki li nafil, ki li rekomande pou nou gard li, e rekonpans la, se koumsi nou finn gard enn bann ane so roza, kan nou finn gard lemwa Ramadan e nou finn swiv li par sis roza de Shawwal. Donk, se enn lokazion ki devan nou. O frer e ser an Islam, le pli vit posib, li meyer pou noumem. Parski boukou de fwa, seki arive, letan nou retarde ariv finision Shawwal, nou pa gagn lokazion pou nou gard sa bann roza la. Li selman sis roza. Koumsa mem, frer e ser an Islam, pa oubliye, bann lindi e zedi, Ashura, ena bann moman, bann sezon, kot la, nou gagn lokazion pou nou gard roza, pou nou fer sa gran ibadat la, alor sezi sa bann lokazion la osi, frer e ser an Islam. Koumsa mem, frer e ser an Islam, bann lezot ibadat ankor, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lokazion pou nou fer, pou nou pratike dan lemwa de Ramadan, lektir Koran, frer e ser an Islam. Alhamdulillah, sa mem Koran ki petet nou ti ignor li, sa mem Koran ki nou ti, dan fason nou ti tourn ledo ar li, li ti lor nou bann tablet, li finn ramas lapousier, e kan lemwa de Ramadan inn vini, nou finn retir sa Koran la, nou finn lir li. Kontigne, frer e ser an Islam. Fer li vinn enn, mo dir, enn devwar de nou, omwin enn zour, enn paz omwin nou lir. Enn paz omwin, frer e ser an Islam. Mem ki nou kone lektir Koran li pa sifi, me omwin nou gard sa kontinwite la ki nou fer lektir Koran. Parski Koran pa desann selman pou nou fer so lektir. Nou bizin medite e nou bizin met osi an pratik. E ki nou pa vinn parmi sa kategori ki dimoun ki Allah, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer kone dan Koran, ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Allah, o mo Rab, sertennman mo pep, zot finn pran sa Koran la, zot finn tourn ledo avek sa Koran la." Ki nou pa vinn dan sa kategori dimoun la, frer e ser an Islam. Sa mem Koran ki nou finn gagn lokazion pou nou lir li, alor ki nou gard enn moman pou nou lir li apre lemwa de Ramadan. Koumsa mem, frer e ser an Islam, al-istighfar, al-istighfar, al-istighfar. Tou bann bon aksion ki nou fer, so terminezon, se nou bizin terminn li avek istighfar. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan li terminn avek Fath Makka, lakonket de Makka, enn lager. Li finn al lager dan semin Allah. Li termine, li fer viktwar. Me get ki Allah subhanahu wa ta'ala li dir li, إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح باسم ربك واستغفره. واستغفره, demann tawba, demann istighfar. Wi, frer e ser an Islam, finn ena mankman dan nou. Nou finn gard nou bann roza, finn ena bann mankman, finn ena bann neglizans dan nou. Alor kontign fer istighfar avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li akord nou sa faver la, li permet fer nou vinn parmi bann ki li finn pardonn zot. Wi, frer e ser an Islam, kontign gard sa leta de istighfar, fer nou lalang kontign demann Allah subhanahu wa ta'ala. Omar ibn Abdul Aziz, radiyallahu anhu, ki konsidere kom sinkiem kalif de Lislam, li ti pe ekrir, kan li ti kalif, li ti pe ekrir a tou bann, mo dir, bann landrwa, e li ti pe konsey zot, يأمرهم بختم شهر رمضان بالاستغفار والصدقة. Li ti pe ordonn zot pou terminn lemwa de Ramadan par istighfar e sadaqa. E li ti pe dir zot koumsa, قولوا كما قال أبوكم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Dir parey kouma zot papa Adam alayhi salam ti dir, "O nou Rab, nou finn fer linzistis anver noumem, e si to pa pardonn nou, se nou pou vinn parmi bann perdan." Koumsa mem, li finn dir, وكما قال إبراهيم, e kouma Ibrahim alayhi salam finn dir, والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي, selwi ki mo swete li pardonn mwa mo bann pese le zour Kiyamat. كما قال موسى, e kouma Mousa finn dir, رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. O mo Rab, sertennman, mo finn fer linzistis anver momem, alor pardonn mwa. E katriem, Omar ibn Abdul Aziz, li dir, كما قال ذو النون, e kouma Dhunnun, li finn dir, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Pena okenn Bondie exsepte twa. To glorifie, o Allah, sertennman mo parmi bann ki finn komet linzistis anver momem. Donk, frer e ser an Islam, ki nou viv dan enn leta de istighfar anver nou Kreater, subhanahu wa ta'ala. E pou termine, frer e ser an Islam, de pwin, se remersiman Allah subhanahu wa ta'ala. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Ki zot fer Allah, zot konplet sa mwa la. ولتكبروا الله, zot fer takbir, على ما هداكم, pou gidans ki Allah finn donn zot, ولعلكم تشكرون, e ki zot vinn dan leta de remersiman a Allah subhanahu wa ta'ala. Demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li fer nou vinn parmi bann ki li finn aksepte zot dan sa gran mwa la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala akord nou enn tawba sinser avan ki nou kit sa dunia la nou ale. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Frer e ser an Islam, wi, pou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, se pa selman avek nou lalang, me li osi avek nou leker, avek nou bann aksion, e koumsamem pran kont ki nou pa elwagne depi Allah subhanahu wa ta'ala e nou al tom dan dezobeisans. E pou termine, frer e ser an Islam, enn dernie rapel a momem e a tou bann frer e ser ki la azordi, se pran an konsiderasion bann kiksoz ki kapav vinn koronp nou bann aksion. Bann eleman ki kapav vinn fer nou bann aksion vinn invalid devan Allah subhanahu wa ta'ala. An premie, se lipokrizi. Deziem, se riya. Lipokrizi, kouma? Se nou ena doub fas. Azordi nou konn Allah, me apre sa, nou pa konn Allah subhanahu wa ta'ala. Se enn eleman kot la nou bann aksion li pa pou valid devan Allah. Riya, nou fer bann aksion pou fer dimoun plezir. Fer atansion, frer e ser an Islam, se kiksoz ki bien, bien grav, ki Allah met sinserite dan tou nou bann aksion. E trwaziem, frer e ser an Islam, se al-ujb, ki, kouma dir, dan enn fason, mo dir, mo ena fierte dan mwa, mo fer kantite namaz, mo gard kantite roza, mo fer kantite, kantite bon aksion. Fer atansion, frer e ser an Islam. Al-ujb, li bien, bien danzere, parski li amenn mwa ver enn leta kot la, koumsi mo vinn enn personn arogan dan bann ibadat ki mo pe fer, e mo trouv bann lezot koumsi zot inferyer. Sa li pa bon ditou. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li pardonn nou nou bann pese ki nou finn fer, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou vinn parmi bann ki li finn aksepte zot dan le gran mwa Ramadan, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou vinn parmi bann ki li finn pardonn zot dan le gran mwa Ramadan, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer tou nou bann bon aksion ki nou finn fer vinn dan nou balans le zour Kiyamat, e ki nou roza, nou lektir Koran, zot vinn enn shafi pou nou le zour Kiyamat. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، رضوان الله عليهم، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين الموحدين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ظالما إلا أخذت بيده، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا مسكينا إلا أطعمته، ولا فقيرا إلا سترته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا امرأة إلا أصلحتها يا الله، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها يا أكرم الأكرمين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتلاوتنا ودعاءنا وأعمالنا كلها يا الله، اجعلها في ميزان حسناتنا يوم القيامة. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت. عباد الله، رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.